Ríkið gæti þurft að endurgreiða ellilífeyrisþegum 5 milljarða króna vegna mistaka við lagasetningu. Landsréttur dæmdi Tryggingastofnun í dag til að endurgreiða lífeyrisþega bótaskerðingu. Síðari umræðu um þriðja orkupakkan hefur verið frestað til að önnur mál komist að. Forysta flokkanna freista þess nú að komast að samkomulagi um mál sem bíða afgreiðslu. Við ætlum ekki að vera ruslahugur ríkari þjóða, segja stjórnvöld í Malasíu og á Filippseyjum sem nú hyggjast skila hundruðum tonna plastúrgangi meðal annars til Kanada. Að óbreyttu þarf að loka Fjaðrárgljúfri yfir vetratíma næstu ár þar til fjármagn fæst fyrir nýjum stígum sem ekki þola vinsældi staðarins. 300.000 komi í gljúfrið í fyrra. Í maí voru 90 fleiri sólskinsstundir í Reykjavík en í fyrra. Austfirðingar eru hins vegar ekki jafn heppnir. Maí hefur verið mun kaldari en í fyrra á Egilsstöðum. Gott kvöld. Afsakið, augnablik, mistök við lagasetningu gætu kostað ríkið 5 milljarða króna. Landsréttur dæmdi í dag Tryggingastofnun til að endurgreiða ellilífeyrisþega 2 mánaða skerðingabótum þar sem lög hefðu ekki heimila skerðinguna. Félag eldri borgara gerði athugasemdir við frumvarpið áður en lögin tóku gildi. 1. janúar 2017 tóku gildi ný lög um almannatryggingar. Við þá breytingu voru bótaflokkarnir, ellilífeyrir og tekjutrygging sameinaðir undir heitinu ellilífeyrir. Í gömlu lögunum var aðeins heimilt að skerða það sem hét tekjutrygging og við nýju lagasetninguna voru gerð þau mistök að setja ekki ákvæðum að heimilt væri að skerða það sem hét ellilífeyrir. Eftir að mistökin urðu ljós var lögunum breytt. Breytingin tók gildi í mars sama ár. Þá var heimilt að skerða bætur vegna greiðsla og lífeyrissjóði og annarra tekna. Engu að síður skerti Tryggingastofnun bæturnar allan tíman. Sigríður Sæland, ellilífeyrisþegi, fór í máli við Tryggingastofnun ríkisins og stóð Flokkur fólksins að málsókninni. Sigríður tapaði málinu fyrir Héraðsdómi Reykjavíkur. Landsréttur sneri dómnum og dæmdi henni vil í dag. Tryggingastofnun er gert að endurgreiða Sigríði tæpar 42.000 krónur sem þeim var ekki heimilt að skerða bætur hennar Heildar skerðingar á bótum ellilífeyrisþega í þessa 2 mánuði árið 2017 er 5 milljarðar króna sem ríkið gæti þurft að endurgreiða. Félag eldri borgara gerði tvívegis athugasemdir við lagafrumvarpið árið 2016 og svo eftir að lögin tóku gildi í ársbyrjun 2017. Þegar við bentum Tryggingastofnun á þá ósamræmi sem að er í þeirra túlkun eða þeirra framkvæmd og síðan lögunum sem voru samþykkt og komið til framkvæmda 2016-17 sem að félag eldri borgara hafði jú vara við áttu að vera lög til einföldunar á lögunum almannatryggingar en við sjáum núna hvernig sú einföldun var og er að menn náðu nú ekki að halda utanum þetta og þetta var framkvæmdin. Hlé hefur verið gert á síðari umræðu þriðja orkupakkan til að koma öðrum málum á dagskrá Alþingis. Formenn flokka reyna nú að komast að samkomulagi önnur stór ágreiningsmál sem að bíða afgreiðslu. Ólíklegt er að umræðum orkupakkan verði fresta til næsta þings. Heilbrigðisstefna til ársins 2030, umferðarlög, hollustuhættir og mengunarvarnir voru meðal þeirra mála sem rædd voru á Alþingi í dag. Síðari umræðu þriðja orkupakkan var ekki framhaldið í fyrsta sinn síðan miðjan mánuðin, en forseti þingsins og formenn þingflokka komust að samkomulagi í morgun að taka málið af dagskrá í bili til að hleypa einhverjum af þeim hátt í 40 málum sem bíða afgreiðslu að. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra hitti formenn flokkana fyrir hádegi þar sem að þessi mál voru rædd og svo virtist sem nokkuð góð samstaða væri að halda samningaviðræðum áfram. Það var þá allavega samkomulag það að við myndum halda áfram að ræða á þessum nótum að við næðum einhvers konar samkomulagi pakkana sem að hafa beðið núna í langan tíma. Þá yrði orkupakkin settur aftur fyrir en á þessu þingi og yrði afgreiddur það mál þá enn óleyst. Það náttúrulega bara ekki búið að ná samkomulag í neinu. Við erum bara að tala saman og meðan að það samtal í gangi að þá er fullkomlega rökrétt að skera aðeins á hnútinn í smástund. Ertu bjartsýnn á að í rauninni þessari umræðu verði frestað enn frekar eins og þegar það farið fram á? Ómögulegt að segja, við sjáum bara til en það allavega er að fara að stað einhverja viðræður og það er alltaf gott.
Forseti Alþingis undirstrikar að orkupakka umræðan bíði einungis tímabundið á meðan samtöl flokkana standi yfir. Nú ef að þau skil ekki árangri þá erum við á sama stað og þá byrjar bara svo umræða aftur. Er búið að taka ákvörðun það að afgreiða orkupakkan á þessu þingi þó? Nei, það ég get ekkert sagt það er allt inn í þessum samtölum núna. Hann er bara á sínum stað á dagskránni en við ræðum hann ekki í bili, heldur önnur mál. Formenn þingflokkana funduðu á ný með forseta seinni partinn þar sem farið var yfir mál sem samstaða ríkir og hafa verið afgreitt úr nefndum. Formenn flokkana ætla að hittast helgina þar sem stóru ágreiningsmálum verða tekin fyrir eins og frumvörp fjármálaráðherra þjóðarsjóð, sameiningu Seðlabankans og fjármálaeftirlitsins og frumvarp sjávarútvegsráðherra fiskeldi. Sérðu eitthvað fram á hvenær þingstörum líkur í sumar? Nei, þá erum við nú komin langt fram úr okkur. Það er augljóst að við munum bæta einhverjum dögum við, vonandi dögum en ekki vikum. Lausn virðist í sjónmáli áralangri deilu nokkurra Asíuríkja, meðal annars við stjórnvöld í Kanada, endurvinnslu á plasti. Stjórnvöld Asíuríkjana segjast ekki hafa áhuga á að vera ruslahaugar ríkari þjóða. Í áraraðir hafa vestræn ríki sent endurvinnanlegt plast til ríkja í Asíu og Afríku til endurvinnslu. Undanfarin misseri hafa staðið yfir deilur vegna flutningana vegna þess að bæði yfirvöld í Malasíu og á Filippseyjum segja sendingarnar hafa innihaldið umtalsett magna blönduðum og óendurvinnanlegum úrgangi. Dan kita dapati bahawa ada ramai yang menyeludup ataupun masukkan sampah ke Malaysia. Tapi dia kata adalah untuk recycling, bukan untuk recycling apa yang kita nampak tadi adalah banyak yang tidak boleh. Hart hefur verið deilt ruslið mánuðum og jafnvel árum saman. Rodrigo Duterte, forseti Filippseyja, sem alla jafna ekkert sérlega orðvarmaður, lét hafa eftir sér að ef stjórnvöld í Kanada tækju ekki ruslið sitt til baka, sagði hann sjálfur að sigla með það yfir hafið og sturta því í sjóun við Kanada. Fór það hafi haft úrslita áhrif skal ósagt látið en allavega á nú að skila hundruðum tonna af rusli. Það má eflaust velta fyrir sér umhverfis áhrifum deilunar í heildsinni. Plast sem að miklu leiti flutt inn til Kanada, Bandaríkjana, Bretlands og Ástralíu sent þaðan til endurvinnslu til Asíu. Nú þegar ljóst þykir að plastið var ekki allt endurvinnanlegt verður silt með það frá meðal annars Filippseyjum og Malasíu aftur til baka, heimsálfa og milli. Stjórnvöld í Asíuríkjunum segja aðgerðnar fyrst og fremst tákrænar. It is grossly unfair for rich countries to send their waste to poor countries simply because the poor countries have no choice, maybe it contributes a little to their economy. Meiri umræði hefur verið þessa aðferð við endurvinnslu undanfarið, sérstaklega eftir að kínverjar bönnuðu í fyrra allan innflutning á plastúrgangi. Nó framleiðu af honum sjálf. But please remember that when you pollute one part of the world, you pollute the rest of the world also. Ábyrgð fólks í ferðaþjónustu mikil, segir jarðfræðingur hjá Náttúrufræðistofnunum ástandið í hellinum leiðarenda. Grípa þurfi til aðgerða til að vernda hraunhella. Búið að brjóta flesta dropsteina í hellinum leiðarenda og krota á veggi eins og fréttastofa greindi frá í gær. Ótal ferðamenn hafa komið í hellin á undanförnum árum, en þegar nafni er slegið inn í leitarvél Google koma upp fjölmargar vefsíður sem bjóða upp á ferðir í hellin, sem og ráðleggingar hvernig að komast að honum upp á eigin spýtur. Ferðaþjónustufyrirtæki bjóða upp á ferðir með leiðsögumanni og kosta þeim 10.000 krónur á mann. Stjórnendur þeirra ferðaþjónustufyrirtækja sem fréttastofa ræddi við sem bjóða upp á ferðir í hellin vildu ekki ræða umgengni hellin. Fyrirtækin hafa ekki gert neina ráðstafanir til verndar hellinum. Sko ábyrgð ferðaþjónustuaðila mjög mikil. Það þarf náttúrulega að passa vel upp á þessar gersemar sem við eigum og það ekkert sjálfgefið að það séu hundruð manna sem fara niður í sama hellin á hverjum degi ef eftirlitið ekki gott og það það sem hefur skort með hella á Íslandi. Hafnarfjarðabær vinnur nú að áætlun til þess að venda hellin og bæta aðstöðuna. Hraunhellar eru verndaðir samkvæmt náttúruverndarlögum og segir Lovísa að næsta skref gæti verið að friðlýsa þá. Ástandið sé svipað í fleiri hellum og grípa þurfi til aðgerða strax. Skafti Örn Ólafsson, upplýsingafulltrúi Samtaka ferðaþjónustunnar, segir að því miður sé þetta ekki einsdæmi. Það sé að hluta á ábyrgð ferðaþjónustunnar, en taka verði tilliti þess að framkvæmdasjóður ferðamála sé fjármagnaður af ferðaþjónustufyrirtækjum. Nýta ætti styrk úr honum til að bæta aðstöðu við og í hellunum. Hellar sem eru svona lítt raskaðir eða ósnortnir eru ennþá með þetta gífurlega mikla skraut sem hraunhellar hafa við eðlilegar aðstæður, eins og dropsteina, hraunstrá, örverur sem eru mjög merkilegar í hellunum. Það þarf fyrst og fremst að loka þeim.
og síðan þarf að gera þá aðgengilega fyrir ferðamenn. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hefur boðað álagningu tolla á allar vörur frá Mexíkó frá og með 10. júní. Tollarnir hækki þangað til Mexíkó stöðvar straum flóttafólks sem kemur ólögulega yfir landamærin. Forseti Mexíkó segist gjarnan vilja vinna með Bandaríkjamönnum en hann bregðist ekki við hótunum. Forseti Bandaríkjanna nýtti líkt og ofta áður Twitter til að boða auknar álögur á vörur fluttarinn frá Mexíkó. Ástæðuna segir hann skort á samvinnu stjórnvalda í Mexíkó við að stemma stigu við fólki sem reynir að komast yfir landamærin til Bandaríkjanna án þess að hafa til þess tilskilin leyfi. Bandaríkjaforseti deildi þessu myndbandi sömu leiðis á Twitter fyrir vikunni. Myndefni eru eftirlitsmyndavélu við El Paso í Texas. Yfirvöld í ríkinu segja að hópurinn hafi talið fleiri en 1000. Just this week we had over 1000 people that moved as a massive group through Mexico and came to our border untouched. They could have easily broken up this group, arrested them or sent them back home and they didn't do anything. We're asking Mexico to enforce their own laws to help stop the people coming in from Central America. Fólki frá Guatemala, Honduras og El Salvador. Þetta fjölmennasti hópur flóttafólk sem hefur frestast til þess að komast yfir til Bandaríkjanna í einu, svo vitað sé. Forseti Mexíkó segist sannarlega vilja vinna með Bandaríkjamönnum þó hann bregðist ekki við hótunum. Y nosotros tenemos que ayudar para que no ingresen de manera ilegal a Estados Unidos, pero también lo tenemos que hacer respetando los derechos humanos. Mannréttindi þeirra sem landamæralögregla Bandaríkjanna hefur í haldi hafa einmitt verið talsvert í umræðinni. Fimm börn hafa látist í miðstöðum við landamærin síðan í desember í fyrra. Fjaðrárgljúfur var opnað í dag en það hefur verið lokað í fjóra mánuði vegna átroðnings. Að óbreyttu þarf að loka gljúfurinu næstu ár þangað til fjármagn fæst til að leggja nýja stíga. Það ekki alltaf svona kyrrlátt í Fjaðrárgljúfri. Í fyrra heimsóttu staðinn í kringum 300.000 manns sem tvöföldun á tveimur árum. Vinsaldir Fjaðrárgljúfurs hafa aukist töluvert síðan að Justin Bieber tónlistamaður heimsótti staðinn og gekk til að mynda á þessari klettasnös hér en gljúfrið hefur verið lokað síðan í byrjun febrúar. Það þurftum að loka til þess að geta gert við jarðvegin bæði við göngustígana og grasið sjálft, votlendið. Vinsaldir hafa aukist mjög mikið þannig að við erum einfaldlega að fá fleiri gesti heldur en við áttum vonum. Vegna ásóknar Fjaðrárgljúfur á rauðum lista Umhverfisstofnunar. Gljúfrið hefur verið lokað obban úr vetri undanfarin ár. Í landsáætlun umhverfisráðuneytisins fær staðurinn 50 milljónir til að leggja nýjan stíg meðfram gljúfrinu. Þangað til má búast við að staðan verði óbreytt. Nokkuð að fólk fari inn á svæðið þrátt fyrir að það sé lokað, en snúi síðan frá þegar í ljós kemur hvað stígurinn illa farinn. Dæmi að fólk múti landvörðum til að komast inn á svæðið. Erlendir fjölmiðlar hafa haldið því fram að undanförnu að Bieber sé að einhverju leyti að kenna. Ég myndi segja að Bieber ákveðin einföldun. Jú, hann náttúrulega vakti mikla athygli á staðnum og gekk hér og tók fallega myndir, en svo þetta líka óbáslega fallegur staður. Það ekkert mál að komast hérna að, svo náttúrulega Instagram sem að vekur athygli. Átta deildu með sér meistaratitli í árlegri keppni að stafa orð í Bandaríkjunum. Þetta í fyrsta sinn í 94 ára sögu keppninar sem svo mörg deila með sér sigrinum. Erysipelas. E-R-Y-S-I-P-E-L-A-S. Erysipelas. Þau voru upphaflega 550 sem tóku þátt í árlegri stöfunarkeppni í Bandaríkjunum. Úrslitin voru í gær en þá voru keppendurnir orðnir 50. Bougainvillea. B-O-U-G-A-I-N-V-I-L-L-E-A. Bougainvillea. Keppendur stóðu sig með svo miklum ágætum að ekki var bara farið að ganga verulega og orðaforða keppnishaldara, heldur var dagskráin komin talsvert fram yfir sýningatíma á ESPN sjónvarpsstöðinni. Það varð úr að umsjónarfólk keppninar gerði þær breytingar að þau átta sem eftir voru áttu öll möguleika á sigri. Takist þeim að stafa hátt í 50 orð samtals hár rétt. Pondalok. P-E-N-D-E-L-O-Q-U-E. Pondalok. You are correct. 5
Það er skemmst frá því að segja að prófrunina stóðustu öll og voru átta talsinn sem fögnuðu sigri. Það hefur gert nokkrum sinnum að tvö hafi deilt með sér sigrinum, en aldrei fyrir 94 ára sögu keppnar hafa verið svo margir sigurvegarar. Hvernig stafar það? Úr ensku stafsetningu í grænmeti því það vinsælt umræðefni á Seyðisfirði þessa dagana eftir að kokkur í bænum fór að flytja inn ýmsar ókennilegar matjurtir með norrænu. Æðið hefur breiðst út og nú fá fjölmörg austfisk heimili grænmetiskassa í viku hverri. Sumt sem kemur upp úr kössunum með framandi og kallar á leiðbeiningar. Í bensínsjópu Orkunar á Seyðisfirði búið að byrgja glugga með kössum undan ávöxtum og grænmeti. Þegar okkur ber að garði búið að setja upp markað til að selja afganga það sem ekki fór í kassa til heimila. Þarna það verki Jonathan Moto Bisagni en hann flutti frá New York til Seyðisfjörðar og stofnaði vinsælan súsistað. Well, as a chef, I just wanted access to a more variety of ingredients and kind of saw the Norona coming in every week and I just, you know, why don't we just bring the vegetables on the boat? Yeah, this is a radish. It's related to daikon, like the Japanese radish, but it's not as like spicy. It's more of a sweet radish, and it's really nice on like salads. And as a chef, I've always wanted to get these in Iceland, and I couldn't get them, so now we're bringing them in. Hann fór að bjóða kassa með grænmetisblöndu á Facebook undir merkinu Austurlands Food Co-op og það sló í gegn. Nú flytur hann inn 2 tonn á viku og alltaf 140 heimili fá kassa, auk veitingastaða. Hefur sér svona tómat á þeir? Mm-hmm. Þeir eru svakalega fínir þessir. Já, þetta hefur bara góð áhrif. Við borðum meira grænmeti og meira ávöxtum og þetta kemur alltaf svo fest og fínt. Ég veit ekki hvað þetta er. Þetta hef ég aldrei séð á þeir. Yeah, no, but the ferry is changing from... Þetta svo þetta sé ykkur að This is a Jerusalem artichoke. Yeah, I just don't see them often in the grocery store in Iceland at all. So, personally, I peel them and I'll cut them up and roast them in the oven. Some herbs and garlic. Þau ætla að breyta fiskvinnsluhúsnæði í grænmetismiðlun og matvælavinnslu og taka inn íslenskt grænmeti í sumar. Þetta mjög vinsælt og það alltaf þegar mætir í vinnuna þá alltaf verið að diskutera hvað hafi verið í kassanum. Þetta hefur mjög góð áhrif. Nóg úrval af grænmeti fyrir austan en austfinningar eru ekki jafn hefnir hvað var þar sólina og við í Reykjavík því að sólastundir í Reykjavík hafa verið hátt í 240. Fyrir 4 árum voru það í næstum jafn margar en 12 hlýrra í ár. Og eins og ég sagði, austfinningar eru ekki jafn hefnir. Þar hefur maí verið mun kaldari enn í fyrra. Þó að svo sólin skín ekki á mig í augnablikinu hérna á þaki veðurstofunar, þá hefur nú maí verið óvenju sólaríkur og það einmitt þessi glerkúla hérna sem mælir sólastundirnar. 2 glerkúlur eru á veðurstofunni, utanum þær er málmskífa og í hana er þrætt pappírsörk. Sólin varpar svo geislum sínum á kúluna frá mismunandi sjónarhorni eftir því hversu hátt eða lágt á lofti hún er. Kúlan sem sagt virkar þannig að hún magnar upp sólarljósið svona eins og stækkunargler og þá brennist þess að hérna geislinn hérna í blaðið og svo teljum við hérna stundirnar og þá sjáum við sem sagt eftir hversu mikið er brunnið, stundum er ekkert brunnið, hversu mikið sólin hefur skinið þann daginn. Í gær var vart ský á himni í höfuborginni. Þar var sólin bara í allan sólarhringin á lofti nema í cirka 2 klukkustundir. Hversu marga sólastundir hafa verið í maí? Það eru komnar 227 stundir og það eiga einhverjir eftir að bætast við í dag, kannski það bil 10, síðan til hvað verður skýjað í dag. Það stefni því hátt í 240 sólastundir í maí í Reykjavík í ár. Þetta mun meira enn í fyrra. Þá voru 150 stundir í maí. Þetta nú alveg langt frá einhverju meti en það var til dæmis árið 2015, þá voru töluvert fleiri sólskinstundir í maí heldur en núna. En þá var svolítið öðru sér tíð, það var mun kaldara. Úrkomumet var slegið í maí í fyrra, en meðalhitinn í maí núna var 7,7 stig og 2 gráðum meira en í fyrra. En hvernig þetta svo Egilsstöðum? Það einmitt allt öðru sér heldur en var í fyrra hjá þeim. Þá voru þeir vel yfir meðalhita. Það var alveg nánast 3 gráðum hlýrra þar heldur en meðalagi í fyrra. En þeir eru örlítið undir meðalhitanum núna.
Getum við eitthvað spáð fyrir þennan fjölda sólastunda, hvernig sumari verður? Nei, það er alveg ómögulegt að segja. Og við ætlum að segja ykkur frá því að það, og hafið það farið framhjá einhverjum, að þá tapaði Ísland gegn Spáni í undankeppni HM, þar sem að var spilað sæti á HM á næsta ári með 9 marka mun. Þetta var fyrirleikuliðana, seinnileikuliðana verður hér á Íslandi og að sjálfsögðu vonum við að gangi betur en stelpurnar unnu seinnihálíkinn en töpuðu með afleitum fyrirhálík. Nú ætla Hrafn Guðmundsson að segja okkur frá veðri. Komið sæl. Það verður áfram svalt hjá okkur næstu daga og svona norðlægar áttur í kortunum. Sjáum hér að það víðáttu mikið lægðasvæði hér sem að suður á landinu sem að fikra sig hér svona austurubóginn og smegir sig svo hér milli Íslands og Noregs og þá svona bætir aðeins í þessa norðanátt og það verður ekki mikil breyting á hitafarinu, það verður svalt og við sjáum hér í fyrramáli þá verður hitin nálægt frostmarki fyrir norðan og máli búast við vægu næturfrosti á láglendi og þó að verða engum á hálendi sem að frostið nær sér á strik. Það verður einhverjir svona smá skúrir í þessu við Reykjanesið svona í morgunsárið og en öðru leiti nokkuð bjart og síðan þegar líður á morgundaginn að hlýna nú ágætlega í þessu svona hér sunnan og suðvestanlands gæti farið upp í 14-15 gráður eins og gerði í dag en verður áfram nokkuð svalt fyrir norðan. Gæti nú náð sér kannski í eitthvað tveggjastafa hitatölur í innsveitum norðvestanlands. Þegar best lætur. Lítil úrkoma, einhverju stöku skúri í þessu síðdegis hérna sunnalands en úrkoma lítið norðaustan til. Á sunnudaginn, á sjómannadaginn þá verður svona þungbúnara svona víða norðan til á landinu og svona meiri úrkoma í þessu slítiél norðaustan til en annars nokkuð bjart syðra og hitatölur svipaðar. Við sjáum svo hér læðina, hún fer hér á milli Íslands og Noregs og þá svona bætir aðeins í norðanáttina og við sjáum hér að þó hversu nú ekki mikið, þá verður aðalega strekkingur hér austast og svo við norðvestuströndina og það þyknar upp og með dálítli úrkomu, rigningu eða dálítli slittu norðan til á landinu og hér fyrir austast en svona skýja með köflum hér síðra og hitta tölur ekki háar, svona hæst kannski svona 11-12 gráður síðst á landinu og við sjáum að það bætir aðeins í úrkomi svo hér norðaustan til á landinu á þriðjudaginn og þá svona verður þetta meira svona rigning að dálítið slitta á láglendi en snjókoma til fjalla hér norðaustan til á landinu. Og svona ekki útlit fyrir að það hlýni neitt að ráði í næstu viku. En það er sem sagt lægðagangur hér í Skandinavíu og nokkuð svona nokkuð þétt á milli þrýstilína en það er hæðarhryggur hér á vestan til í álfunni og fínasta veður og léttskýjað og sól á þeim slóðum en svona nokkuð óstöðut loft hér austan til í álfunni. En ég ætla að láta þetta vera síðasta kortið í kvöld verið sæl. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Ríkið gæti þurft að endurgreiða ellilífeyris þegum 5 milljarða króna vegna mistaka við lagasetningu. Landsréttur dæmdi í Tryggingastofnun í dag til að endurgreiða lífeyris þegar bótaskerðingu. Síðari umræðu þriðja orkupakkan hefur verið frestað til að önnur mál komi í stað. Forysta flokkana freistar þess nú að komast að samkomulagi mál sem að bíða afgreiðslu á Alþingi. Við ætlum ekki að vera ruslahaugur ríkari þjóða, segja stjórnvöld í Malasíu og á Filippseyjum sem nú hyggjast skila 100 tonn af plastúrgangi meðal annars til Kanada. Að óbreyttu þarf að loka Fjaðrárgljúfri yfir vetratíma næstu ár þar til fjármagn fæst fyrir nýjum stígum sem ekki þola vinsældi staðarins 300.000 kom í gljúfrið í fyrra. Í maí voru 90 fleiri sólarstundir í Reykjavíkinni fyrra, austfirðingar eru hins vegar ekki jafn heppnir, maí hefur verið mun kaldari en í fyrra á Egilsstöðum. Þessum síðbúna fréttatíma er að ljúka, næstu fréttir okkar eru í útvarpinu klukkan 10 og nýjar fréttir eru auðvitað alltaf að finna á rúv.is. Verðið sæl og njótið helgarinnar.